Malawi cherani kutu nthawi yakwana yoti masanawa zambiri zachitika koma apa mumve kwa mneneri azipali za ku Malawi. At this time passing on our PSC Chipamwambiri. Zikomo nditokoze kwambiri atola nkhani kuti tikakuita nani nthawi zonse mumabwera. Chipani cha Malawi Congress Party lero chikutsekera nawo kampeni ene tukichula kampeni koma kwa ifeyo ndi njira yombola mtundu wa Malawi. Ndi njira imene amalawi akumauzana pena palipose kuti zivute zitani sabwerera mbuyo wawo ndi chakwera. Mukapita kwina kulikose mukapeza kuti amalawi kwa nthawi yaitali chichokere nangwazi anasanaoneko mtsogoleri amene akamapanga kampeni sasakaniza kampeni ndi kuyiwala kukhala palipose pamene amalawi akuvutika. Mukampeni ngati pali munthu waponda palipose ndi Dr. Lazarus Makati Chakwera. Kuyambira pa registration kaya mufuna kuyang'ana polemba ma MP kaya mufuna muyang'ane candidate amene nde ine poyambira ndiyambe apa dzuloli pana tuluka kafukufuku amene wanena kuti mene akuonera iwo Achakwera akutsogola ndi 55%. Ife monga chipani tinaona kuti nde kuti kudakalibe anthu amene akukayikira kuti lachiwiriri tikamenya penalty ndipo goalkeeper wachoka pa golo. Chifukwa kwa ifeyo 55 ayi muchepetsa 55 ya chepelatu ifeyo kafukufuku watu monga chipani fasi kuti ife timangokhala. Malawi Congress Party ili ndi anu ake amatatula kafukufuku. Ife 17 days ago masiku 17 adutsa kafukufuku watu amationetsa kuti Dr. Lazarus Makati Chakwera amatsogola ndi 69.7. Ndeti kamamva ma 55 yo tikungodziwa kuti poti mvula ikagwa zolira zambiri ife 55 ndi kumusi kwambiri. Ndipo nthawi imene nkuti running mate wathu kawawa fwa ife sitinasankhe Tipex. Ife sitinasankhe munthu woti anachitonenedwa pa khoti kuti anabera masango. Tinasankha munthu amene ali busy kwathandiza Achakwera kuyendesa dziko lino. Ndipo pamene pamatuluka 69.7 nkuti engineer honorable Vitumbiko Mumba asanapite kose kumene azungulira. Time manager nkuti mitengo ya cement tisanalimbane nayo nkuitsitsa. Nkuti tisanalengeze price ya fertilizer. Nkuti pamene takhala pano mtsogoleri wathu asanazungulireso kumene anafika. Moti ife pano tilengeze mopanda mantha. Ikamakwana Sunday tikati kumenya 72+% pamene takhala ife pano siti kukamba zama 55 imeneyo ndi under 5. Ife ino ndi Super League kamamva kuti Premier ndi ifeyo. Chifukwa kaya mufuna kuona mpikisano ulipo tidatumidwa atunda amalawi kalembetseni anzathu amene tikulimbana nawo malo molembetsa amachita opanga mavigilo kuti anthu asalembetse. Udakakhala mpira tidalembetsa okha nkunena kuti ife talephera kulembetsa anthu tinamenya 1-0. Inabwera nkhani yotilembetsani ma MP tunena pano ena alembetsa half ya ifeyo half yonso yokayikitsa. Chifukwa mmenemo muli okuba makriminal oti akungodikira milandu ngakhala atatadutsa akathera kujere. Ndengati anthu akulephera kumaka MP akamaka president za mtundwa imene yonso china chigoli fayo ali mu 100 chakuti ife tikuamenya 200 chakuti ndithekaso. Wadutsa uwo amalawi sana ti kayikire ananena kuti tasankhani ma running mate. Hayi ndithu
anzathu ananyamuka ndi kuswa mtengo tuturu kukasankha Tipex. Zinthu zoti amalawi anakana miyezi akugona munsewu. Iwo anafuna kuti apangane ndi zoterozo. Ngakhale mtati muone changu cha running mate. Uyo si munthu amene amadziwa kusova mavuto. Ndi munthu oti titachita chisankho atagwidwa kuti waba anathawa dziko lino. Tenga tuna atithawa. Ukuti pano pofuna ubwere odzata. Unali kutiko Bongololo. Zikuchitikazi mchibwana. Imene inali 3-0. Tachoka paja tiyeni tutulutsani wanu. Running mate Kawawa. Zipani zina zikatipatsa mapatient. Anthu ochita baya ma Jackson. Akataya yankhule ndiye kuti kuchita kuti ayi asatsike mgalimoto. Tunena pano titati tiwerenge zimene apanga kampeni. Enawa atawapanga disqualify. Ife pano mpira mepo timati uli pa 4-0. Ndetiye ndikatenge zaka zimene talamulira. DPP mnaiona inalamula version A version B. Malai Congress Party yabwera. Ife mmene takhala tikulamulira pa zaka 3 out of 5. Chifukwa pa zaka zimene tinapatsidwa chaka chimodzi choyamba timalimbana ndi COVID. Kunadzabwera kolera, kunabwera cyclone Fred. Koma muzaka zitatu achakwera tulutsa misewu. Misewu yake osati ya chibwana koma yolimba. Yogwirizana ndi kuchipatala, yogwirizana ndi kuti ana apite ku skulu, anthu apange business. Tikamasankha mtsogoleri, timafuna mtsogoleri amene apange Malawi kuti ipite utsogolo. Amene mudabwera ku Malawi DPP ili pampando, bwera nimudzaone Lilongwe si limene inalili. Amene munabwera DPP ili pampando, pitani ku Eastern Region, mukaona kuti zinthu zikuyenda. Amene munabwera DPP ili pampando, pitani ku Lake Shore, mukaona kuti nsewu umene anthu ankati adzapanga ndikuukanika, kukauberekera ndalama nkuja, ndalama zosadutsanso ku parliament. Mpaka lero sanatuzo kuti ndalama zathu zinapita liti. Ndeine ndabwera pano kudzati udakhala mpira pano tikuamenya anthu awa 5-0. Chifukwa ngakhale pa zaka zimene anakhala maversion awo osawiri. Ife taika misewu kuposa iwo. Misewu koyamba dziko lino laona president weka nsewu posa yang'ana nkhope. Mukapita kumpoto akuyika misewu. Pitani ku south akuyika misewu. Kaya mupita ku eastern kuli misewu. Kubala Mlilongwe ndeka nanji. Anthu akukhalira kutayika ngozi nkati. Atazungulira osadziwa misewu imene ayika achakwera. Misewu yota munthawi ndipo ya quality. Ndikufuna ndikuuze ndikuti mutafuna kuyang'ana mene munthu amayendetsera dziko kuli nkhani ya maphunziro. Achakwera ayika ma classrooms, ma lecture rooms. Titati tichoke pano 34 schools of excellence. Bwera ndi ku university. Ndana ankadziwa kuti Chakwera angapange triple katatu ana kuti alandire ndalama zawo plus upkeep. Popanda kuti iwe ndiwo wachipani chanji. Popanda kuti ndiwo wakuti. Dziko lino koyamba laona munthu amene amagwiritsa ntchito misonkho kuthandiza Malawi. Osati kuthandiza iyeyo yekha. Nthawi ya DPP ndalama izi akamagwiritsa ntchito ma bodyguard. Ndalama izi bwenza akudya ajamuko adziwa kuti anatizunguza ndalama zathu. Achakwera chilichonse akupanga account. Akaitana ku parliament amadzichepetsa pamaso pa Amalawi. Munthu amene amatsanzira rule of law ngati amene yoyo dziko lino latisana muone. Akuluakulu titati tikunenera mpira mubwere ku university. Lelo every university ikupanga graduate ana pa nthawi yake. Kalenda si kuima. Mbuyomu ma university amakhalira kutsekedwa. Academic freedom struggle itavuta. Lero mukatenga amene analephera academic freedom struggle. Mukunena kuti afuna tsogolere dziko. Chadzandia munthu analephera ka struggle kapa university. Dziko aliyendesa bwa. Ngakhala adakakhala kuti ali ndi mphamvu. Analephera ali ndi mphamvu. Lero aita university. Ana aku university ene ndidziwira ine. Lero akuimba lokoma. Chakwera wachidopanga strike deal yoti tichepetse imene amati digital divide. Dziko lino anosauka university nali malo ya anthu olemera. Koma chibwerere na Chakwera ana osauka ambiri akupita ku university.
atapanga kafukufuku anaona kuti ana ambiri akapita ku university amalephera kuphunzira chifukwa alibe zipangizo. Lero Achakwera akuti kuyambira intake iyiyi mwana aliyesa kulandira laptop. Laptop imene alandire sitiyimira pomwepo, Chakwera sakuyimbira pomwepo. Muli data, muli dongo, kutanthauza kuti mwana osauka adzidziwa kuti nangati Chakwera alipo palibe adzalephere kuphunzira kuti apite kutsogolo. Kwa munthu amene amadziwa ntchito ya laptop, mwana akakhala ndi laptop atapeza zintchito amaphunzira bwino. Ndati mukamati how are you going to create jobs, we are giving them tools kuti apite kutsogolo. Ambiri pano timalira za scholarship, ndi laptop mwana atakumadziwa kuti nditani ndipeze njira yanji. Chakwera wabwera kudzakhala napa ndale mukakhala pasi mkona Malawi onse akunena kuti munthu ndi uyu. Kuti dziko litukuke singati football match yoti mata in 45 minutes. Umayenera kuyika foundation, andi chimene Achakwera apanga. Ngongole zidasidwa ndi anzatuwa zalipidwa. Anthu awanakabwereka ndrama kuti akonza lecture, Chakwera akumaliza. Mutati muwerenge ndrama zimenezo ndi ndrama zoti bwenzi titapanga zina zambiri. Edi chimodzi imene mwadziwa, mwampeza president amene sathawa mavuto, amene anapeza ndi anthu awo wanyamula ndikunena kuti ine ndili mboma ndisathe nthawi ndikudandaula ndikonze. Anthu awo anabereka ndrama tikukakonza Kia, palibe chimene anapanga. Kia ndiye akumaliza Chakwera. Ndi Malawi mukamaona zinthu mukudandaula, Chakwera akumana ndi ma challenge chifukwa anakumana ndi anthu odana ndi dziko ngati awo. Pamene amamuti akupangidwa swear in amabandalama, zinthu izi zinanenedwa musona, DPPC inatsutse. Inandi zinanenedwa musona zili militant sana tsutse fa dzoti zona. Lero omwewo ankabandalama atafuna akhale ma president. Kwaona Malawi kupusa achani. Anthu inu simukayenera kukhala ma president, mukayenera omangidwa. Ngati simutha kuyankha zimene munapanga ndi drama zimenezi, mukuyenera kumangidwa. Mulibe gawo loti mufuna mtsogolere Amalawi. Chimene ndikufuna ndinene pano ndichi, pa 16 September Amalawi tikuwina chifukwa choti kunja kuno kuli Mulungu sadzalola mdima kuti ugonjetse kuwala. Sizizachitika. Sadzalola kuti anthu amene amapha maubino lero abwerere. Aliyense akundimva pano, makamaka ino azimayi kubereka nkumodzi. Lero tikabweretsa anthu oti pa nthawi imene amalamulira anthu achaubino anavutika, chinakayika m'manda. Lero tabweretsenso tidziyamba kumabisala ndikuthawa kuti anakhala moyo. Takumbukira ndimene anavutikira banja la Atambala. Zona lero tabweretsa anthu amene aja, anthu oti anapha anthu 21 kumpoto. Pambalipa pali Chakwera amene akaona anthu akumpoto amaona atsogoleri, amaona running mate. Lero aliyense akumpoto atakuzigwira chidali kuti ine I'm the running mate, amene ndiye mtsogoleri. Ife Malawi Congress Party ndi ana Kamuzu anatiphunzitsa tonse sitisankhana. Chisankho ichi chili pakati pa imfa ndi moyo. DPP yanena likuswa mtengo osati ana ang'ono, tufuna tithane ndi Central Region, tufuna tithane ndi anthu akumpoto. Nefunso, tikapatsiranji anthu oti akuchita kutiuza zochita? Abale anga, tisapite kwa Satana ndikumayembekeza kuti mukalandira za umulungu. Anthu awa ayankhula okha afuna athane ndi wanthu. Kuyendetsa boma si nkhani yothana, ndi nkhani yosamalana. Ndi nkhani yopanga zimene Achakwera akupanga. Choyamba Achakwera akuti ndifuna ndikonze ulimi. Dziko lino limayendetsedwa ndi alimi. Akuti apanga chani? Atiuza kuti ndife chinthu chimene mbuyomu mudzikumbukira chinali playground ya anthu andale. Koma iwowo muulamuliro wawo aonetsa kuti ndife sinali pa khomo pa Malawi Congress Party. Chifukwa panopo ikubwezedwa sinabwezedwepo chonchi.
Ndeife tinchikhulupiriro mota Achakwera akamanena kuti ikhala banki kuti ifikire wina aliyese zikuoneka kuti munthu uyu amakonda Malawi aliyese. Ife tabwera kudzati ulimi ubwerere kumene kunalili kale. Mulimi athe kudyetsa dziko lino komanso atitha kugulitsa. Ulimi ukhale business. Kuti utero ukufunika mamashini, ukufunikira anthu akhale m'magulu, ukufunikira kuti anthu apeze ndalama. Amalawi saulesi, Amalawi amangosankha mpamba woti alime. Nyengo zathu ndizoti climate change yavuta. Mwaona Achakwera ndi awakuyamba Shire transformation project imene ikuonetsa kuti ulima kuonera patali sakungodalira zachani zakumwamba. Ife tudziwa kuti climate change yavuta. Tikunena pano ma irrigation schemes odutsa 38 abwezeretsa. Ndiye ngati munthu wabwezeretsa izizi tikayikiranja Malawi. Ife anatipatsa Chakwera ndi Mulungu. Chifukwa pambuyo posepa tinali ndi atsogoleri ozikonda akati irrigation ulimi wanthirira anthu amangoyika ndalama mthumba. Lero ma mega farms ndi awamukuwaonawo. Ndiye Chakwera akuti tikubweretsa 10-10 challenge. Anthu 10,000 alandire chani 10 million kuti akhale anthu olemera. Izi zikhala mu district iliyonse kuonetsa kuti si chinthu choti wina adziti asangalala ndi akuti ayi ndi district iliyonse. Chifukwa Achakwera ndi mtsogoleri woti amadziwa kuti ukapereka mapasa uzigona chagadali yesayamba. Lero ndifuna ndinene kuti kunena zoona anthu pa 16 mukapita musakaponyetse kangoyang'anani tambala wakuda mukayang'ane pamene pala Achakwera. Kunali maphunziro pa Malawi pano. Ndani anakambapo za quality education. For the first time tamvaso kuti fake degrees zite. Taona funding yopita kumabungu amene amakhumitsa skulu akupita kutsogolo. Aziphunzitsi sanapangidwe ko promote chonchi. Manesi apangidwe promote. Ndikudziwa kuti pali ena atsalirapo. Koma ngakhale kulikonse akuluakulu tikatita kumana lero mwana sabadwa pomwepo amatenga 9 months. Ne anthu tisakhale ngati kuti Chakwera zinthu zonsezi adakazimaliza tsiku limodzi. Ikakhala nkhani ya mitengo pitani kwina kulikonse mitengo ikukwera pa dziko lapansi. Kaya mupita ku Tanzania, kaya mupita ku South Africa, mitengo ikukwera paliponse chifukwa Malawi sapanga operate kunja kwa dziko lina. Koma Chakwera wapanga chani? Ndikunena lero Malawi ndimene ndi mafuta ochipitsitsa kuposa wina aliyese. Izi zikuonetsa kuti ndi mtsogoleri amene akudziwa kuti ine anthu anga akuvutika. Pano anthu ambiri ayankhula osangokweza bwanji Zambia ikudzagula kuno. Achakwera amati ayi kwathu kuno anthu akuvutika ndi umphawi. Timafuna mtsogoleri ngati amene. Sitikunena kuti mitengo isakwere fuka si iyeyo akukweza mitengo. Tapirani ku Tanzania ukaone akulamulira ndi Achakwera. Hayi pitani ku South Africa akulamulira ndi Achakwera. Mitengo yakwera kulikonse chifukwa cha zinkhondo zikuchitika. Covid anabwera koma funso loti tizifuse Chakwera wapanga chani. Ndipo timvere ife ya Congress tikuwuzani choyamba Achakwera ataona mene zikuchitikira kunjako apanga ubale wabwino ndi anthu otizungulira. Anzathu amalamulira mbuyo mwatumu timadana ndi anzathu. Kodi nkhani njiyothandiza chani? Ife dziko lathu ndi lotseka. Kutanthauza kuti landlocked. Tikudalira mayiko ngati Mozambique, ngati achina Tanzania kuti zathu zitani ziyende. Mwaona Achakwera akuonetsetsa kuti ma neighbors tikhale nawo bwino. Foreign policy yawo yayika patsogolo kuti kugulitsa kwathu ndi kugula zinthu kukhale kophweka. Chachiwiri akakonza njanje kuti tizitha kubweretsa zinthu mochipa. Lero mukapita kusanje mukaona kuti njanje ija ikutalika. Ndiye wina akhoza mati sikuthamanga. Akuluakulu mudzidziwa kuti Chakwera yemweyo agule mankhwala mchipatala, yemweyo agule chakudya. Koma mavuto onsewo wata kukonza. Tikunena pano tikutha kubweretsa zinthu mochipa kuposa mbuyo.
kutanthauza kuti akadutsa apa ndiye kuti zinthu ziyenda bwino. Mukaonetsetsa amalawi sanagulepo foja maprice ngati mene anagulira pakatipa. Kuli alimi otanthu tikamayankhula timakhala ngati tikunyoza andi sitikupanga appreciate alimi amene agulidwa mitengo yabwino. Chakwera ndi president wa alimi, Chakwera ndi president wa anthu osauka. Mukapita kwa ana osauka ku invest akakuza ndikuimba lokoma ndi munthu amene. Ndifuna tsopano ndibwere ndikupita kumapeto kunkhani yakuti pa 16 mukabwera ndanena za gulu la anzathu achaubino. Nkhani imakhala ngati yophweka ifa choti anthu ajangochepa manambala. Koma amene tachita study human rights tidziwa kuti nkhani ya rights is not about numbers. Tiyeni tipange value umoyo wa anthu amene acha. Tikamaka vota chonde osabwezeretsa anthu oti anzathu kungomva kuti awina adzibisala adzisowa mtendere. Pamene mukaone DPP sign mukayikepo okupha maubino osakavota osapitapo anthu oyipa. Ndiye mukachoka pamenepo ndifuna mulimi kumbukirani voterani Chakwera mukapeze banki ya NIF. Mulimi akadziwe kuti kwabwera munthu amene walolera kuyambana ndi IMF chifukwa chokuti akufuna anthu akwawo alembedwe zintchito. Aziphunzitsi kulibe wakumvetsani kukoma ngatiwe. Tiye tipitane mwino sizamasewera. Anthu ambiri amba Chakwera akunena za nkhani yatsogolo account. Ndifuna ndilongosole pano chifukwa kuli ena amene asakumvetsa. Malo mosamvetsa akunamiza wanthu. Tsogolo account ipangidwa link to imene tikutchula kuti sovereign account. Kutanthauza kuti ndalama mwana akabadwa situnena kuti kukanyamuka ndalama nkupatsidwa munthu. Ayi, apa ndifuna ndipemphe anzathu aku opposition chonde tisamapange advertise umbuli. Tizimvetsa concept ikabwera. Sikuti tunena kuti anthu akangobereka alandira ndalama. Ayi, tikuti mwana akabadwa boma likayika ndalama kwa account ya boma. Mujati mapangira pension scheme. Sikuti mene tinatsegula pension scheme ndiye titene kuti tufuna pa anthu. Sizili choncho. Tikupanga prepare for kumwalira kwa munthu. Ndiye ulendo uno tikuti chimene Achakwera akunena zisiyike zoti mwana kubadwa mu mphawi ndi kufera mu mphawi. Mwana uja akabadwa boma lipanga deposit ndalama mu account number 1. Ndalama ija sifikaso manja mwa amene waberekayo. In other words, palibe njira yopanga encourage anthu kuti abereke. Ayi, ndalama iyi idzalipidwa mwana uyu akakwana zaka zingati 18. Ndipo maiko ena akuchita kutiseka kuti mudakakhala kuti Chakwerayo adabwera mboma lanu likalekale wenzi pano ananu ena akutani akulandira ndalama. Tikupempha kuti akuluakulu tidzimpempherera Chakwera pobweretsa tsogolo account. Chifukwa tsogolo account iyi ikadzapanga machuwa boma lidzapatsa mwana moti tikunena pano ndalama yoyamba idzaperekedwa 2043. So palibe chifukwa choti anthu ababaike ndena akumati ndalama muzitenga kuti. Akuluakulu ndikukumbutseni aku opposition mmene munkalamula dziko linasanapeze mamainzi. Chakweratu amapemphera. Chakwera ndi mwana wa Mulungu. Akamayankhula akudziwa ndalama zimene zituluke ku mamainzi. Andi chimene timpempherera malo moti apange zimene tikuona ku DRC Congo zoti kukapezeka ndalama tikutani tufuna tiyambane. Achakwera afuna zike ku maphunziro. Achakwera afuna zike kutiko ku ulimi. Ndalama zimenezi aonetsa umwini ndi dziko lino. Anthu musamadandaule zoti ndalama zachoka kuti. Ngati anthu timadziwa adi chilungamo kuti ulemere sikuti ndalama zimangobwera. Tufuna anawo akhale ndalama. Let's plan kuti anawo akhale ndalama. Sitingapange plan on poverty. Uta basi tilibe chilichonse ndiye tizingokhala. Ina amese ndisi Chakwera. Imene ndesi Congress
timakhulupirira mulungu amene amatipangira njira popanda njira. Anditsogola akaunti iyi ndi imene idule line ya anosauka. Ineyo ndili passionate about this tsogola account. Ndikupatsani chitsanzo cha ine ndili pano. Ambiri amene timayima pamaso pano ndikumati Dr. Chakuti ndife second generation ya university. Makolo athu adatani ndife ana amagraduates. Ndiye zimene zikuchitika pamalayi pano. Ana amagraduates akumakhalanso machani magraduates. Anosauka kumapitiriza kutani zimene Chakwera akufuna. Yes, and mawa timadzakhala ngati madolo pamene it's because tili ndi privilege imene tinabadwa nayo. Achakwera afuna atetse privilege imene. Achepetse distance between the lecture room and the heart, the village. This men akufuna. Ndakuluakulu dziko lino. Join me in kumupempherera Chakwera. Join us pokamuvotera. Chifukwa for the first time ndi mtsogoleri amene sapembedza umphawi. Afuna athane nawo andi tsogola akaunti aliyense adzalandira kandi wa DPP kandi wa chani everybody. Chifukwa ndi aboma. Zimene zikubwerazi aliyense awombere m'manja. Nkona ine I'm convinced simwe tikavota kakale Peter Mutharika akavotera Chakwera. Chifukwa ndi yemweyo kuifuna. Ndimafuna kuti ndibwere ku nkhani imene yachitika pompano. Mene tikumaliza campaign. Malawi Congress Party inalowa pa ground. Tayenda sanje tuchitipa. Mukundiva even mawu ayenafe. Sikuti timakhala chonchi. Mupita kwa president. Antufe tagwira ntchito. Pamene ena anali bize kutani? Oka kuuza antu msalembe. Osapanga kampeni. And just a few days ago, tagwira dziko lino lagwira anthu amene amafuna kubera. Ndifuna mutenge moment amalayi kumene muliko. Akuluakulu, ndi nkhani yomvetsa chisoni kuti DPP malo mopanga kampeni amakonzeka kutani? Kubera. Nepa nkhani iyi tikuti tikamakavota Achakwera akhala kuti uza ngakhale poti convoy yawo yagendedwa anaticha musabweze. Anthu awa adzuka member of parliament kukanena kuti mukaona Malawi Congress Party aucheni mukangomva wina akuti kwacha iphani. Achakwera anati khalani chete. Ngati mudakwiya zimene zija nthawi yanu yoti mubweze mkwiyo umenewu sikumenyana ndi munthu ndikukavota. Apa pamene tikufuna izi tsiku lachiwiri ndi tsiku la mayankho. Mulungu si chitsiru. Takhala chete osati ndife opusa. Anyamata Malawi Congress Party achinyamata mundimve ndikudziwa mitima imawawa. Tikati khalani du mitima imakuwawani. Koma tinanena kuti dziko lino tinaliyamba ndife Malawi tina imodzi. Pano kwasala masiku atatu enieni. Tiyeni tikavote. Mukangofika pa ballot chanu nditambala wakuda. Ndipo chimene ndinene pano tsiku loti mukavote adzakudzutseni ntambala. Aliyense ngakhala wa DPP adzakudzutseni ntambala. 4 o'clock mudzamumva. Nthawi imeneyo osaganiza china nyamukani. 6 o'clock mukukafika pa ballot. Akakupatsani inu mungoyang'ana pamene pali Chakwera tambala wakuda. Mukachonge kapena kudinda. Osalembaso pena paliponse. Mupite pa MP. Mukangosaka tambala wakuda. Mukachonge kapena kudinda. Osatani sitikufuna kutaya mapepala. Ayi. Mukafike pa kansala mukapeze pali tambala wakuda. Tikachonge kapena kudinda. Kupinda ndikukhala chete ndikumatembenuka kupita ku nyumba. Mtimamu mukungoti Chakwera awinaso. Uyu watu wadutsa. Tikakhale ku nyumba tikadikirire ndipo bata tiyeni tisunge corona atipatsa Mulungu. Kwa ine ndifuna ndinene ichi unali ulendo wautali. Koma anzatuwa pamene Chakwera amati tonse tikhala amodzi. Lero ndifuna ndiyankhule tsopano
ndi anzathu apa Central Region. Kulibe mtundu umene wasankhidwa ndikunena kuti athana nanu ngati anzathu apa Central Region. Pamene achakwera amati tonse ndi amodzi anzathuko, ndipo amayankhula ndi anthu akuluakulu andi palibe anatsutsapo. Tikusakidwa ngati agalu kumayang'ana mtu apa Central Region ndikumachulidwa kuti chipani chagule, ife sitinabwezeko. Ndikumauzidwa kuti iphani anthu amenewo, sitinabwezeko. Kubweza kwanu ndikuti tulukani mwaunyinji, tulukani kuti kanthu koyipa kasalowemo. Uwu ndi mzinda woyera, anatisiyira kamuzu, anatipatsa Mulungu, kanthu koyipa kasalowe. Tiyeni lachiwiri aliyese ngakhale mthupi mtakati mukuwawa tikagwera pa balotipo, tiyeni tigwirane dzanja tikavote, osaponya konzekani kuti tipiteko. Ndimalize mokuthokozani andi ndiyankhule ndi anthu amene ali kumudzi. Mwaona mmene achakwera achitira pogawa chimanga, sanasankhe kuti ine ndingokhala pa Central Region. Cyclone Freddy inabwera, anapita kumene kuja. Koyamba kuona mtsogoleri woyika mpaka masukulu kuti anthu asabwerere kumene kunachitika dzipolowe. Anadzawuza sankhani running mate, iwo apita kumpoto. Anthu akumpoto tikambirane lero. DPP chipani choti musankhe, amanenelatu kuti inuyo nde ayi, kuyambira mtsogoleri wawo mpaka mamembers. Ndelero ndifuna ndiyankhule ndi Malawi, sanje tuchitipa nchinji tulikoma, tiyeni tituluke mwaunyinji. Iyi sitayo ilosira wina aliyese akundimva. Chakwera akudalira iweyo, MP wa MCP akudalira iweyo, kansala wa MCP akudalira iweyo, koma makamaka voti imene tisakufuna kuphetira ndi ya Dr. Lazarus Makazi Chakwera. Ngati walephera kuchonga penapo kaya watani naye achakwera osakachita chibwana. Chakwera ndiye makii atosefe pano. Lake Shore wanu ndi Chakwera, Central Region wanu ndi Chakwera, Northern Region wanu ndi Chakwera, Southern Region wanu ndi Chakwera, Eastern Region wanu ndi Chakwera. Ndikuthokozeni Malawi mmene tikupita. Mtsogoleri wanu sakunena kuti kulibe mavuto, akudziwa there are challenges, koma akunena kuti adzakuyikani inuyo patsogolo mu chilichonse chimene akupanga. Ndikuthokozeni, ndipo mmene mukukavota dziwani kuti munampeza mtsogoleri amene amakonda Malawi, mtsogoleri amene amalola kutukwanidwa, kunyozeka, bola Malawi apeze zabwino. Achinyamata tiyeni tikavote. Azimayi tamaonana, azimayi ngati ife kumayikidwa ma positions. Munthu uyu amakonda Malawi aliyese, kanda aulumali, kanda azimayi, kanda achinyamata. Ndikuthokozeni kwambiri aliyese akundimva, osayiwala lachiwiri tikavote. Tikavote tambala wakuda makamaka Dr. Lazarus Makazi Chakwera, ma MP yake ndi makansala. Zikomo kwambiri. Ano ndidziyamba kupempha mafunso, koma ndisanapange ndingofuna ndikumbutse kuti ngakhala anthu akusokosa poti amatiyamba za utundu ndiwo, amene amafuna ndale zizikhala za utundu ndiwo. Ndemongokumbutsana tonse pano tidzikumbukira kuti Central Region inalembetsa ndithu imene akuiopseza nkumati ayipayi ku South ndi wani chakuti, wani ndikamwanaso ngati sali wani yeka.
pano pa chigawo chapakati ndi 3.2. Ne ifeyo mmene tikuonera kunena zoona wina aliyense pasi mtedza, wina aliyense masewera palibe, anthu akuti afuna athane nafe nde ife tilipo 3.2. nde aliyense atuluke, aliyense atuluke. Apa yabwera tsopano yotipanga ataki pa mtundu wathu. Sitinayambe ndife, ife amene anayamba chipanichi ndi wakumpoto, anatitsogoleraso aku south uko, timayenda tonse limodzi. Koma ife akutipanga ataki kuti a Central Region tithana nanu, ndeti kuti ndi 3.2 versus 1 chakuti, ndeti one kuti mpira umene utisewera chotani. Tiyeni tidzuke, tisachite masewera. Tikati tinene zoona, mwadzaza ma presidential candidates kumano kwanu watu mukugawana. Ife watu nchakwera, kumpoto wawo nchakwera. Ndeti atuzani kuti nyenya kuti opsezako mukatiopsezera kutiko. Dzukana Malawi, tithane ndi anthu atsango awa. Mudakakhala kuti makumbukira masamu muchisiye chichewa chomati anthu apakatiwo, zisiyeni zimenezo. Chifukwa ife tinakwatirana anthufe, tsango silitithandiza, koma tikuti musaganize kuti sitikudziwa. Tikudziwa andi tunena kuti zimenezo siyike mwachidule. Ifeyo Malawi Congress Party ndi malandlord enawo matenanti, ifeyo ndanu wake chinthu ichi. Ndipo kwali yese mene mukupita pano, ngati mukundiona mungokumbukira mmene zimachitika akakupatsa penalty koma goalkeeper watani. Ife tusitipanga zoka gula airtime tikudikira umenya penalty. Ayi, tikamenya ukonde sizinaonekeso. Tati tiwina 70+1 ndiye imene titulutse apapa. Ali yesa akundimva pano chongofunika ndikunyamuka kukavota. Tawina kale, ndifuna ndipange pano ndisananene mafunso. Tilipa ndondomeko yokalumbiritsa takonza kale, zovala takonza kale, malo athu anyamukire takonza kale. Ife chikuti wawa pano ndikudikira. Kudikira ndiye kukuvuta kopsa, fatudziwa kuti tawina. Chifukwa ntchito tagwira. Lemene tawinamu tinangobwera pano kuti aliyese andipa nthawi tiye ndikhale bata. Anthu awo amene atasokoneza masankho ndawo atamangawo. Kulibe abere, kulibe asokoneze. Mulungu si mwana wanuyi, ndipo si wanu wanthumba mwanu. Mulungu ndi watonsewo. Tiwina masankhowa. Malawi Congress Party ipanga not only retain government but in style. Tibwerera mokwanira, mosalowaso kumarirani first round tikumenya chinthu ichi. Zikoma. Tawi kuti tenge mafuso kwatula nkhani lwachipani walankhula mofika kuno bwino. Nkhani iliko pachiwiri, nkhani ya manambala. Pakuwina nkhani kuti wapeza manambala ochuluka. Dr. Jessica Bwira alankhula mofika kuno lomwe kuti chigawo chapakati olembesa ndi 3.2 million. Ku chigawo chapakatipo ndatulutsa candidate mmodzi ndiye chakwera wa Congress. Southern Region kumene kuli makandidate 4 atulutsa 1 million registered voters. Eastern Region kuli makandidate awiri kumeneko apatsaso 1 kumpoto kumene Dr. Lasa Chakwera atenga Mbape Mumba apunya alembesa 800 chakuti. Nkhani ya pachiwiri ni nkhani ya masamu.
kuvota ni pa polling center, sitivota pa Facebook, sitivota pa social media, palibe bufi pa social media. Gemu yatakale afotokoza bwino lomwe kuti dongosolo la mwambo olumbiritsa president Chakwera latakale. Invitation apita kale. Ndichikube ulinga ku Beach House, invitation yapita kumabaja safu lokala baja safu lokala pamodzi ndi azawo ngezo tabwera takayika. Koma invitation tinjembekeza kuti atani alandira. Ngakhale ovina zina invitation iso tinjembekeza kuti atani alandira. Okatati pakuti abwere azaone mwana Mulungu aoneka manto kachiri. Tukwemera pangani kuti nthawi mkuze mafunso okhuza ndisokazo zimene Dr. Jessica Bwino wachipani walankhula. Kozitchula nyumba imene mwachokera ndi dzina lanu. Tiyambire kuti zuchitoonetserapo kuti atolankhani mafunso alibe moti chimelenga apempha atolankhaniwa kunena kuti mulili foni yanu m'manja komanso amalawi kunena kuti konse kumene mukutimvera nthawi ya usiku tangopangani dial 2025 pafoni panu. Foni yanu ya m'manjayo mupange dial 2025. Zimene zibwere pamene ndi chitsogozo cha mama cha m'bado wanu, chitsogozo cha family yanu yonse. Pafoni panupo sikutchaja anayi koma mungotapanya 2025 pali funso limodzi zikomo kwambiri. Ine ndikusenda dzonga kuchokera ku Mibawa. Funso langa ndikuonera kuti pachisankho pamakhala mazatsina awiri timayembekeza rizati yopambana komanso rizati yokonja. Mwanena kuti mupambana ndi 70+1 koma in case zalemenuka anthu anu wakonzekeretsa monani kuti adzati kuvomera ndi kulandira zimene amalawi amangatisaini pa 16 September zikomo kwambiri. Ile ni chisomo chimbolwazo yake extension nafaso alose kuti paraka kuti pachitika malizatso kuti pachitike rirani la FCB yokonzeka bwanji. Zikomo kwambiri welcome to Kotimeke. Funso loyamba ndikuthokozeni Amibawa for your question. Ndithokoze kwambiri. Mwanena kuti kodi zitatisi zinayende anthu anu mwakonzekeretsa bwanji. Malawi Congress Party imatsata ndondomeko, tili ndi ngodya zinayi, tili ndi high five. Mukaona mosemo ndife anthu amene timatsata mene zinthu zimayenda kuyendera. Ife mamembers athu ndi mamembers amene adakakhala opupuluma kapena ali nchipani chimene sichathandiza. Sibwenzi tikumapezeka kuti mtsogoleri wathu kumanyozedwa kumagendedwa convoy ife nkunena kuti basi pano payere fa capacity yoti tisokoneze tili nayo. Koma ndife chipani tili nayo capacity tinayo. Koma ndife chipani chimene chimadziwa kuti mtsogoleri wathu amatiphunzitsa kuti tidzitsata ndondomeko. Ife ndi okonzeka kwambiri, okonzeka kuvomera zimene amalawi ayende anene. Koma ndinene pano akuluakulu palibe need yoti ife tipange prepare maujenatu mamembers chifukwa amalawi anakanapo tipex mbuyo sangailole pano. Amalawi anaona amene maubino anafera sangasekerere zopusazo. Amalawi akudziwa nkhanza za DPP mene anthu 21 anaphedwera
umbava umene unachitika nthawi ya DPP. So kulibe ine nditakuwuzani, unless madzi ayambe kupanga flow upwards ndiye ndidzanyamuka kukakonzekeretsa chipani. Koma chipani ichi chikuwina, no need kuakonzekeretsa chilichonse chifukwa avote nda Malawi andikuipa kwa DPP akukudziwa sana iwale ndio omwe wata anachotsa DPP pampando. So palibe nidi, ife we are convinced Amalawi akudziwa and adakakumbukira akudziwa kuti economy imene president avutikira kukonza kuyika ma foundation kumatamangitsana ndi makateo a forex amatibera ndalama. Lero zinthu zayamba kuyenda, Amalawi akuona. So sitikuona problem pamenepo. Mukuti in case kuti rerun tidzakonzeka motani. Ndineneso pano Malawi Congress Party ndi chipani chachikulu. In fact kulibali mchipani china amene sana khalepo chipani ichi. Kulibe even ndi mmodzi yemwe. Nde ifeyo takhala ku opposition itabwerako. Takhala pena umati kama number 2 abodza. Koma timatha kupanga survive koseko. Ikabwera rirani, ife we are more than equipped. Koma ndikuuzeni again, there is no rirani kulibe. Tiwina ichichi. Palibe rirani fika Malawi akudziwa chimene chingachitike DPP itabwerera. Palibe rirani andi tikuwina first round. Ndipange emphasize ndipo nkhani hii mukutoka auza anthu mukachoka pano kuti Congress ikuti tiwina first round. Siku lakaendera chiwiri. Pano we are just polishing our shoes. Ina even in office muja. Jacket yanga ilimo muja. Sindi kusamuka. Tiri pano. Palibesa cho baba ikapo. Akulu kuli masankho umakandi competition. Koma opposition yake iti yongo tigwera yokai. Na liba even MP. Na iwo amene sakuyimiraso. Akulu Mulungu amatikonda. Sangati siye toka. Ife tiwina. Malawi Congress Party iwina chisankho ichi hands down. Mene tinkapanga register ankauzana kuti asalembetse. Lero ngakhala akavote, ngakhala atavota onse palibe amene apite chifukwa sadalembetse. Ndeka afuna osakufuna. Tawina kale. Chimene adakapanga pano. Pachizungu amati if you can't beat them, join them. Moti mawa titomulandira Peter Mutharika. Abwere. Chifukwa ino ake ndife. Abwere timulandira. Anuaka chinthu ichi ndife okha anataya ntaji. Penalty kumenyedwa abasali pa golo. Palibe chimene angapange. Amati mchizungu dead in the tracks. Awawa anachitaya pa nthawi yotani yolembetsa. Ndeka nanji ndi mabala ena ndi ena munthu dzikayimitsa patient malo mwa candidate zikuthandiza bwanji. Tikuwina ichi. Yeah. I think musana malize kuli anthu amene angathe kungota Congress ikungoyankhula. Koma ndikuzani pano mukayangana ma MP anzathu amene akuthamangitsana ndife kuli ma constituency 32 amene sana imitsa aliyese. Tsono MP na amene amagulitsa mavoti ndi kugada. Ndezi tanthauza kuti tili mu mpira iwo malo 32 alipo otani ochinga nekomati uwinira kuti inu zoona mukamakhala muganiza kuti mwalepera kuyika ma players mpira amasewera anthu angati 11 inu mwayika anthu atatu. Ndiye nkhani yaketi yambani mudakayamba mwadzaza 32 koma ichi mnapanga chibwana. Ndiye pano ndati just join us. Achina Suleiman tipezeni, a Peter Mutharika tipezeni, tikhoza kupatsani timipando ta area chairman. It's okay. It's all right. Yeah. Amayambira ku area ka. I think ndikuthokozeni atolankhani tikubera kumapeto ine sikuti mumangobwera pano kudzayankhula ndife
anthu akudalira inuyo. Chonde tifalitse news imeneyi, tadziwitse agogo ako ali kumudzi, anzathu aulumali, anzathu achaubino. Pa 17 adzaimbera koma ndali yese 16 September ndati folo tambala akangolira tiyeni tikavotera tambala wakuda tikayambire ndi chakwera nkudzabwera kuma MP ndi ma councillors. Dziko ili liyende bwino, zinthu zibwerere mchimake. Zikomo kwambiri. Kwambiri apa tutafika pamapeto press briefing yathu usiku uno. ebo lomwe kananena amalawi kulikonse mukuonera kulikonse kutiva pafoni panupo mungoyimba nambala ya 2025 2050 2025 ndi ulere 2025 te nkhani yonse yatha mwabisamo chani imenemo muli moyo wanu, muli chipulumutso chanu, muli moyo wa lubino, muli misewu mufoni yanuwo. Munthawi ndapemphe ajana titsegulira ndi pemphero kuti iso mtseke ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Pamene panso ndi pa mtsiriziro pa msonkhano wa atolankhani umene chipani cha Malawi Congress MCP chinakonza ku likulu lake ku City Center mu mzinda wa Lilongwe, ndipo mneneri wa chipani chimenechi Mayi Dr. Jesse Kabwira ndi amene amachititsa msonkhano umene wa atolankhani. Ndiye pamene wafika kumapeto ifenso kulutsa kwathu tilekezera pamenepa, ndipo ndithokoze anzanga onse omwe ndagwira nawo ntchito madzulo ano. Munali ndine Raymond Katayika. Tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre. Zikomo.